Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Gusii. Umurubuli ukubwatia nigo kurigirwa n'ibigori byonsi. Biamono mwanchu muri Ndizi byandonse asobe na njinga gichaben ko kwali ne sumuru Omogano yuko jira kile tukuri Jumatano ja kinse biri cyamaroba asingo nyora nabageni bane bakirengenjo bandenga kibaki nire mirimo kibakorire nanenga kibarengete gukibuso na kore ne asenjira bene nyaroko bamona inte kurubona go ikomwe yene no murubiri ko jire kirenga kyaye no okobo semia na okomoyo kurwase bari bagoto emigano yabo gwetera ari beteire ari bakorire nande barengete okora gukibuso yene nabako na utubwate asense moye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital oya sense moya YouTube na boto nyora Ndizi TV News okonya chingaki na boto tweet @Ndizi TV News boy go kerengali kyao na bogo tuma gwetera se number era skin yegurabu asenjera yabene tobe naye uikomwe niko kubo toska kaba mona into embakomwe credit kula lero na talire go ikasense moya Nyaura twanyarone no mogenione asemaro boniga ugochigonte ningo angereso Omogano ye mpaka tukure umurubiri na kwalege naye bono tiangaria ni Omogano ase studio tuchakenere mbakomwere karibu sana chiu bia mono na bagonte beri mwanju muri ayeningo tuchakirabu asimaro yaboniga sasa basi bia mono abageni asogo ikabonega samarita na ngoro ku Yobesh Mose tata kuru kwa Samuel Mose na chaga sira juzi na mama gale kuru ku Chemi makwamboka na inje uko bilikuwa nengwire December 25 1962 alingiboira se NK no nderaire osoma kwa na somete Nyaura primary alafu kana ike standard 3 tata no musigari olenge agacha gaturusiga igagatuira asare ko kolega Bungoma akagwera Bungoma jibo udaraika bono kwa sere school yoboroso oyo karengole asenka ndo mu kabere asabana twarenge 9 bane basirire igo tutugarete batano igo bono injondo mu kabere biasa bono kwa irwe school yoboroso ya Nyaura ngaki school no gwachakirete ngaki gwakorda masomao onabo nabo moncho muri atagetamanye ngakirende gwachakite school yao basi bono gochakwa na school lidhani na chakete asakolo kwa Mombasa sakolo ku Malindi naona somete nasari no abuli bamenyete mono tata na romenyeto na mama gatulte nkaga igo bono nona somete nasari from this already distance tata gaturusio gatureta nkaga igo tugachakira bono primary gaiga basi kwa twaja primary togoje standard 3 tukaenda western asarenge gasi basi gari tukasomo that is miaka ya motu that is around 73 74 basi tukabera roro igo Bungoma gabi miaka ngetatu na ndi tukaruwa rore transfer tukaenda Kitale sakuru Kapchonge kose Kimeneni na tukasoma rore primary kurukundaru na tata yangu musigari gari kuja gutara transfer ya jire na tuasoka tukarubu Bungoma tukaenda Malakisi aibusi na kwana na tukabera about 2 years na ndi akaruwa kaenda sakuru ku Malakisi ali Teso sakuru Kolanya na tukabera rore miaka ebere basi bono baadaye agachaka ku transfer bono around towards 1976 agako transfer ku bono Malakisi gocha Kakamega bono keraja Kakamega igatoka bono ntukunyara kobera naro transfer cha buchira na injirende bono ngo so standard 7 jenkaruo direct gachanka yantu gachanka twensi igo twarenga umuro manene na inche no mumuro gatatu oyo wareta gochaga iko bono narimo arenge school ne school twensi pia bono western bono 77 alingi chete bono na Nyaura
bono ikonyo rutare na kwa mutare na ujasi Nyaura chi transfer no jarenge ja tatomi no wa affect jarenga masomo aya njero wa affect masomo system ile nkoro nengi ya renge ikiana ja gwate curriculum ya yangi very straight boko change school na ndiko kwenda si kwanye bitau mbiri byange bongo na bya renge liyo kwenda iyo mbya rego disturb na ndimono ngo perform tu arenge iko bono ngo understand tu arenge iko irateba na gose kwa wa kirwe transfer osene tamu ya kabere tamu ya gatatu ose tamu ndangani kwa bana wacha gere class kiri aya kiri kio kere arenge mwana kare wote bungoma akaenda Kitale atu atigati yange tamu ibere toro tokole abiditi akombo nyombo bungoma agatukoro bono tugakurira mwako yo tukamenya kumugwati bono mwako moya gochi kapchonga sauli ende curriculum ya school chivu ke tuende te bano kujironde na kwirene Nyaura standard 7 bon ento tebe na chivu nae bano ndege ihumoga komino karenge amangana yobosikari ungu ibure tu ase family ebwate bitoki bike no mongena ngara okora my mother nere na jeta kanore meremo alokora children's home ali jogo no ofe abana anyote meremo 1976 bono alenga okora igimere bengu to mabarenge bana kibuna kwenda muri school ja what the problem kera bono muzene gasi alenge na my mother nere ajita kanore ga 76 nere ndaka supplement ase family biya sana bono kwirende mwachire ndense mo ya Nyaura bono kwikire 7 na bana ba mino ne barambale birasi gite bono kwirendo bas bono kero tuikaga abu kero bono ne ya nengo kwana ya ba mura mitoro bara bono baje kwana ndi ya bono kwana tera bono ra story entango bono kwana ya sawa bono kero tuacha 77 ngakora rende standard 7 Nyaura ngakiria maxi twaliko na lili ya lenga about 30 nkanyora rende maxi 19 paske na Nyaura ine pass bono kaende school ko Nyamagwa boys okanemo ino liru veria ruthi Nyamagwa Nyamagwa boys that was 1978 bas no nje the form 1 bono gunje the form 1 Nyamagwa boys na libono ungo cherusa kinje the Nyamagwa boys egendo gere neva when I was in Western ana ruta Gusii nkominyoka my father kamnyokire tado minongo mumnyokire dala ko encouraging riwe na kamnyokire bona inje ngata mbuta ata sokomnyo amnyoka igo bono by the time ko Nyaura I was based in long distance libakoruka bagwetakane se 1500 ngento gemne kigo bono ko neko Western kama ko nyama mnyoko takole tiki tayo in primary ya ndali ko Western mnyoko to ko nyara value kanyano mopiro oko value dio basi rende nga change bono nga mnyoko gasoma bono gaja ko mopira rende kiana ne misakara tu ale gwake nga kiria bono kunde Western mopira masakano ale na ale ko concentrate bono nganya bono in every weekend gutorega toraide ono mopira to korake mogwa to nya ko mundi samari mita mari mpira ya masakara igolende bono kungo cha Nyaura Nyaura bono ngocha bono I was a footballer wadigiro mumyo na tigire bono na mungana mupira oyu we mutama bono naega iga bono mupira gatoka bono gatoyo mupira inta onyokoreteke nta onyokare bono kuna akora na genda Nyamagwa bakanya there is talent in me bono gaso school team ya Nyamagwa boys secondary bono waso form 1 bono unko ruongo che rusaga ngama tayo musongo na ro chire bosongo ochakiri youth program yoko bundisa mangano mupira buka oliko ku Jones Goal orwete Nairobi agacha gwetere Ministry of Social Services Kisii agataunde to bundisa abantu abana abake omupira nurturing talent basinda gatenga bono chiskuru onyimuroje mwana ndo rwate interest omupira momolete stadium abado Nyamagwore abona Nyamagunde bono ungoche after oserusa na that information bono ungocha kurwaria kuna akolo nyine after ongocha naikaga na agenda youth center yako bana no mwako ko John champion oriko so Kisii primary basi rende bono kabe mwako 78 bono ungocha inche na agenda gali igo ngakora ngabera Nyamagwa 78 79 80 81 basi 81
no ngorete matemu kuru Nyamagu boys basi na itabia in form 4 ball bono form 4 basi kana ruoro nkagenda ngachankaga ngatebanga no bono mupiro iyo na yo bono school na beire games captain ya school Nyamagu boys ngi magoro form 1 form 1 to form 4 Form 1 I was a prefect in form 1 bono ngoji wika third term nkabe games captain yo gatatu iko bono ngoji go form 2 nkabe the games captain ya mupira asi Nyamagu boys, that is 78 to 81 bono egara ndwete gali ngachaga bono nkanyoranga I'm not made it no mupira onganseire ngate my mother nganao wikanga ndi school na lia cheta kandigire school asa kuigonga akuri school na ndigonga igonga bono ngachiko repeat igonga Ejiko bono kwa kore kuru Nyamagwa form 4 anda bono teto chiko nanda bono kanda igonga bas kuna anda igonga kanda repeat bas kero na ikororo baga discover nga already this is a talented player bas already I had to switch my position again I think I be captain ya football gali yani ya games bono kasoma 81 ngojo kora yani ngo kore 82 matema kasarika school ngima Ite tu bono matemu nanda kasereka kana agenda ko repeat turojina korete 81 ni Nyamagwa wala nenda ko repeat 82 ndai konga basi ngo kora nda matemu kasereka school ngima go bono kaja division Y agasarika ige school ngima matemu kasereka bono wikiraga buroche my intention tuna koraki tinda score Materi bodi ndiro mwanjumuri akwe bodi aringa kiasa regete. Ama tema regete batete ngantua leakage. Batete nga iko kore leakage ya korete. Ya ngoro. Iko bona ande tokanyanga bona matema sarekire abande bagakanda iskuru chingao. Njenga tebaya because umwalimu oleka principal ko Paul Peter Gonyo ajita gasira. So uli anganje tena nanjete football agatanga no. Toko genda pako oirane back. Negare onyore kwanyore a certificate yao bono ngamatema bono ko irora kwanaga fees ngo ko very problem agandenga no ayende tengo kane keregento because kana jitororo jagrete nkaira players ya bangororo kaira players ya bangororo twalinga na barawo ega ndoza kotebia kero bono ntararu Nyamagwa I was playing for youth olympic bono iyo musongoria bono every all day no kogenda bono na manyi bono abire player bono kunko genda igonga igo manyi bune player bono ngaimo kinaba kibande koru Kisii youth olympic toganda ko soma na barabu roba igonga oyo mo wa koru mosoti okara America bono no mali koru kunyabuto olenge kolkibo mali ko John Barongo koru Monchali na bande baronta kwa na bona igo bono it became a strong old school yebwato mangana talent wasirende kerona kora matemo ayu Ganya division 4 is very strong around 38 ibon diri kuanja nandiko ya kabere bono igo bono ko ya kabere bas ngakora nganyora iye inagotebi division 4 ya 38 lakini ndende ya bwate 4 subject choka yuma tego etete unoeta 4 noeta chinyingi oje to onye ko subject chirenye there's no way uravuko oche division 3 bas ndende bono tokanya bono mpiro twanseire basi rende that year 82 amatemra ya sogete alafu bono nanyo grade na tegete banko ga naroro korami kono ntebringa bono what you do go swami lazima wete wete form 4 to grade kia egana ndo raswami bono akangomo yoyo ne school nganja bono na irwe freedom yoko soma bosa ngatebanga no wika concentrate nyore grade kia nande 3 nkairora na ndigonga baskero na irora igonga I didn't score ya division 3 go se 2 na atagete na ende ngatanga bono what I'll do tingo pasafia ikiera mupira bono ngaserete bono no musae ikiatura ko tala lo bakeja jivu karwandete igo mupira no tote no mupira no irerete enkwa perform buya se matemwa yao patiri lakini finally no roje to konkonya bona ataka urabwatira abutorenda somo timoko mosinini ataka urabwatira abutorenda somo timoko mokeigo tukwina bono jo thena iyo mupira no gokonyete no nyekwara irorete birasi ebyo bya 12 tugatorera na sensa mirinde studio turakora bera tutuma kwirana asumuro video Omogano ne toskai ne Ndizi TV vansu como Gusii
Omuremi giata kampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro bwate icuci kwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwa rigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda aseke yemo boigo nige kurwe ndagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobonene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebrenko byense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyuke bwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotogokora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obutati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesato kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeligesaline omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chosi elio bwikere abarigereria kurwe chikaunti sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi Bienvenido a un mancho muri Ndizi TV karande da koba sumuru biri Omogano na kerodi tukurero donna Yobesh Mose ande de goto eru Omogano e kapse zindu ne tanga da biri kya somire ya mo pidi ora kori kabiri gatatu ase kirasi 12 nande ngwa karo mobira nde bantu rena sentu ne ya kabiri atoerere osandre goto tebya kuri mu Omogano e gongo kubona to skene Ndizi TV obansumu gusinyurana na bana to boda sense mai mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital bala sense mai ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onyachingaki abo do tweet at Ndizi News kode karenga kiao kenda ko tomo tera se namba era se skin yegura bono chief basi bono ekerona na nyora nga tinda sko abuna na tegete na manga ndebeti na ande nga accept esa urina ale kwa ko mupiro na rojo mupiro le very interesting na ndo muya na ndo to interact to tara isiko to go back again ini ntunde ya gatatu ntunde ya gatatu na ro kerona agenda naro ngama yakonyo na ende eri na nyorete ya 38 bono ngwa mwako mugima na mwako mugima ari gento na ende kere kya buri sari na yetari gonaja osa ko enda igonga na bako gotebinga oyo no nyore meremo igale meremo kwa kiyake bono am teacher yo principal polo gonya kandenga no ni at the end of the day you are going to achieve okore training ya chithe school nengia sana omathana daga konwiza kandenga bono ntegete no ne rusa togenda ade no ne rusa wonde tutikarema bono ragirema ini tunde yakane bono ngateba no naro na kungsa ne kere kana chito 81 abana balenge form 1 na buna ne ko kana bro 84 umanye muna kere frustrating lakini ngateba kana because ngwako mupira na ninga tatari je bieka abande mbaro abaga katorenga ine balenge ne birasi ebyo na ije nka umbinga kiri lakini mone ngento na reko baga okeringa ki ngoso kande weekend ngochere timu ngochere tiga ngochere ya tuo itwanda kwa kele gisiko wana warangu muntu onyo goja guyu ne gari ono modero beri sino onyo gwako mupira wana group to kurwa bange wana de baka encourage je kabana barabu to kana ba jokes
Ngarua rende at the end of the day churu sa chance pine school na recommend ndagererie gutigara kere bako ndi after principal ko ndenga bera choche dom na ebono ko bere school ye mako bera no musigari bono buya entwarenge bono jibeka ntwenge no mwalimu onde ojitaka o mwalimu ko John Barongo na tu amenya tenere school bono tu are the same challenges but at the end of the day pass rede to ko na matem I scored division 3 ya 36 okay da bono ngaita after 4 years that is 1984 84 na lingolete bona matemu ingaita ngatenga bono wikiraga asa no muya omu principal no monto muya sana akako twasikaine buya sana kwasirende ngata bono kwa ile mangene school tikabono ngende jikurikie gasi lakini rende ryogo some miaka yene mede otote wasomete miaka 8 ya school yes miaka 8 ya school monto yoro ko discourage no enko rusikona ngeko korigi aya ngo discourage balenge lakini bono mama tekina korigia at the same time they were enjoying my football ekiara aligo ngege tinkero everything me goje to koje beat tole school bono wakorire kwanyore division kwanyore 38 bono 36 bono kero na chikocha rende ngachi gotema anko bono rende ma tena etire ho rende utagocha bwambi ore na bono li scarlet yegwaka timu leko ku scarlet yambi wono manye tenga ningandali njene timu lingosoa you know I got discouraged inga ekeronko andegeti nkanyoranga ami ige guchunguze ngakiri very strongly wono nkanyoranga omupiro nare gwaka ntu abwate ngende ko ishindi ngani ma tenga kiri otware gwaka ebikoroto ne socks chire soft wono nkanyoranga chiara majina are kwa magoro echi njira machiri echi ejine jeme pira wono ngakiri shini gari chakolete nyiri shigari chaengo you know abami wali ngaji kubadeka ki hapana aikatalinga no mujambasi kozeki ngabade no mupira mi am a footballer ekimba chitiko ibwa bakadenga we cannot believe that chide kachinke ba mbekire kando badenga chukua documents zako soka usko ango ya udale yango ya nebona ango ya nebona ndengo ikeraga bono I cannot go beyond bono ngata wasi wono ende obuyambu yanga kinkwa ni karejeti ngaita bono ayande bono tigaja sakoleke igona na gode omupira nando go cost to so edibwa ompozi mpira ndo ga cost naso ajeshi wasirene ngata sawa bono ngata wanga no let me continue with the talent now bono kurugabo nari bono kwana tenga bono tigo mupira okoleke mupira onkonya bono lindu etororo ngagende bono Youth Olympic bono kutoka Youth Olympic nari baadaye toje toba tukaetani miaka bono na 18 years na chire ko ando kenga tu 18 years na bali Youth Olympic tani jebieka it is not a big team ya kama na John champion bono ne sheria lengega anybody youth center musongole tatega bali bagwetani miaka igo kubalisi bali jite muchinde na ando chake youth center ende bono egabidi bono jeko setwetioro bono bonkuruga na ende training twakora mazoezi twarana bono egaikira bono ase timu eyo babere miaka menene bono John champion agasinyunga ki abaki aba na nje nonde ime ngai bono akubaira musongoli ukane tabatageti bono John champion ria chake totanga ki abaki abarabaya tingonyara kubatika igo naria bwate vision ya bika tanga kitigaje ko ye sponsor egere mbaye timu ye ngemba abana aba egere batumye ritari yabo rie business wa advance biashara ebyo basi nari bono beka John champion ya chete so mwako ku masaba adwe nero bwate adwe nenga ki town barenge no yonde na doko kan bono masaba turite timu yake Gusii bonde akarangoyo na barabuli timu ene ya Gusii na bana bagusii kere arenge mix ya Gusii na barabu na ikikabira nchi engoro basi masaba kanda katawaya timu ere expensive tinko Nyara gento ndakoli olinda supplement nda supplement gento kekere bakoenda na je narwa wana gakana tako Nyara basi nalina ndo champion arwe tona nda kalengereri nali aroche akaenda sidoko bono doka nali abwate duka yali kuruka Shabana adwa yalenga ali bono igase ase market blazere basi nali bono achie tora ikaransanere alafu nto abwate aba akibarange mbiri oyo muri kuruka akubal aba arabu barabu no twenga na baro youth center tokuba trend bono ende twenga na baro ndati team bono na lido gata ki okay is a good initiative yoko bugule timu yeru kwete yane but I cannot be able to run jebweka na lichambe na madatinga aya ntobwata abana barangi mbiri
mbabwate rori track igo de ulusu supplement gari yabo ebe gotuire chi game chesiko bono champion abwate munga etimu yanje buguri eswe provincial league lakini ande dietari ngao ndibe youth center kero musongo tare kwancha musongo atete agende na youth center yaye basi rende na liro gajete na rangi bire gancha igateba na bagu assist basi rende tugasororo alafu handing over igakora Kisii igakora Kisii Sports Club that was around 85 the bono tukabande dove officially uchase dogo etimu egaoncho keria Roseti egaoncho kegarupushabana FC bono eranda dogo kan basi engakeyo bono inche na bande bono inche na engoma nene na ende omoke na ende omanene bono ona lenge timu ene na ende timu enke bono barikera bagenda etimu enke gachaka ya Youth Olympic Center na dende no babo bakubaburuku baruerete babo mo nyando no baruete babo mote kono bakorete baruete na babo Legion Sika no baruerete gabu na bande mbaro babo mari tigana no twengenda baru timu ya Youth Olympic Center bono kurugabu tukasoba no wako mupira timu ile kasayo provincial league na nje bono onde provincial league bono ya Shabana isito provincial league bo basi rende bono kutole gabu tugaka mpira tulega bote ase Shabana bona Shabana emiaka nge 5 turochi bona it was 82 yani 84 na lingwa tamatemu ego jiko around 86 ego jiko around 86 87 Shabana togwa keli ya provincial league emiaka nge angene to taka go etako so to division 2 yasinya yani twaso provincial league ilikuwa mate kwa provincial league kwa ndio ka super league ndo abwata mangana NSL yange provincial league super league bono tugaka ke miakene boino ga geto sinyo so bono tutiga bono eso ria mangana yare club yako enderia tigangira na live style yana bono ngaka for Shabana emiaka ngebere ekera bono tole very senior matches bono nganyora guikira gari bono I'm not getting employment ndo jigo segasi nakoleteki ero rase ase Shabana bono wa mobile bo bono mwalengende kana marwa ko mobile ngo twankende ekera to win is 150 Emia mwana msini kwa toko win. Chiwa zijana nge fali uwa sana. Fali ngaki sana. Raere lidio ba ite bese ya ngi wate fali sana. Ekero to win eti kende nkeyo. Waira na kabosa. Waira na bosa, waira na kabosa. Bono ekero na haka. Ega ikasi kete bono. O manduku. Manduku bona gatebango form wale timu ya Kisii United. Na liko na Volcano United ya bere form di Kenya. Esro Manduku. Bono na Volcano United ya bere form yani club gere professional club. Bono ali no abantu bamayete ngo mupira bono kuri ku professional club woka no mushare contract abuno ya chakerete Manduku nera ga Kisii United ga ki club eke ya Shabana bono kiabere ki kabira agate abo tigacha keki aye kyo Gusii yoko Kisii United Arsenal baadaye njete bono Nyaura na rangiribu na Manduku onde rolo ndete on family team to kuruga Kisii United kugaruba na Shabana bono ngaru Shabana baske na Shabana kana te karasenere bono ngamatenga lende gungo form these players lokoleta ngakiba kumanya osinga ibacha komenya nali maruko atenga bono na chire na gambe na principal kisku bono ano ekambi kuchikoba bono achago assemble players buno kwa assemble players bonspi ndege teo balete Kisii school aganjore team manager ko James Orito Orito na renge team manager John Champion nere akabe affiliate ye team eyo yani nende ko fundisha ikiana tuko bata mono coach richi coach yange chinka sana hono choncha vero nge coach weka Manduka madenga na ontege tochi chupa spetia so kongola selection ye team team ya Kisii United basi nende tukachole team nali baki baje tubona ndeta baki abange bali batigarete abande bona kabaleta Kisii United oyo mo nere inche oyo muri kunyareso oyo mugoro kuntabu oyo mugoro kwa teacher oyo kunyandege alafu noyo muri kwa olikoro kwa Elijah Goti ono katika Nyamira alafu kaleta olikoro kwa kamiti
yani ngalete timbono ekero jibo ndeta sini goto jukanda ananda somo tibo kinede manduko aterena etimu ni bukabira ya biro na maene usensia ya njari ngo maene ne litu abwate vision yengia inga eso Shabana ya chakire kuwika nere tiga form we team ya korokanga ne bone yaba Gusii tabwate motive mbepi ekira finally na ajitaka be chairman motwe ya Shabana again na ajitaka bono agakorege ndekia players ikira bono kwenye babuchire bono stay bagucha Shabana nero yoka alafu shirika nchi alengo posta nchi alengo lakini bono bahaki mbali kuchanja mono kwanjite community clubs kwa sire tukabera ki school tukaform team hiyo tukatoka Kisii United bono ngaba ni charge team hiyo bono kutororo na linyore to my first employment kurwa se manduku merementangani na liwono atebetenga bona atebetenga baki abono ikaturi stuko bika ntoko batika igonga bae bago koraki alafu naende kende school ngo ruere ngai bago chakucha akaende stadium Maria kagacha clubhouse ali stadium no mbona nyombe ino aire bona kare school yachiko igorwa tukanganya kurororo togacha clubhouse ga ali nyombe ino aire ogenda ali show na boko manyo boli nyombe ya madunga yere nyombe na yange kambie ito igo bono tukabe employed bali baengo njengairwa so mfanyi biashara kokura sugu so bere marani ngajiko manager ya bwate ba ne butchery bono nyore mimi mitanga no mosara siringi 400 kurwari wakati 150 na ne bahati kero utabetele na puto liko Nyaura bono kanyora nkoliku na 400 shillings bono kanali kwemereme yo nkabero na abandi bakaliku manduku bakora usafi abandi bakaliku workshop yaye na royo mukuru kujuma no atrenti workshop na ndaka manya paka bona ganera gokora basi na abandi bakabiku sawa na biashara abandi sawa ni maria munabona Nyaramba mwaka na rukuru kunyaramba na abandi babiku pesa na jibe hata kora bwatira abana sini ntonda sense mirinde i studio tujugoja bona sintudende ito yo mweryo na ndojo tengemire ya ugwa korere ngwabo mochibu ngwabo domo sabjibu ngwabo domo chibu ngakwa kore mirimo yawo buya karonande gwa ikiramba kirita yawo tumagusuka Gusii umanyu mwere to uskala ringo to na Yobesh Mose kanade to Omogano yo buya kabisa onyorere mirimo ya metangani akare kuri shiringi 400 nacho tena ncha mokonye tenga keyo kolengani boniga to uskala ene Ndizi TV bwansu Ndizi TV ubwensu bw'Gusii nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibice chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii. Esukuru yokwegelio Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukora yubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye mukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiliye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda
mange batarire imejoro gonkuru Gusii asebali imeyumu chukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu chukilgoris mbabwati special offer bwono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'Omogusii. Mwanju muri Ndizi TV garanda ko basumuru Omogano kadona Yobesh aendelete gotwerera amang'ana Omogano ngakiakinire ngakianyorire mirimo bono nyorire mirimo ya imetangani akuri 400 datu daina njia makonye dena nige ya suwede gojibosio mpaka gaduja konyorana abete muchivu asensemo ya Nyaura. Mbia mona bono ekero na ligitugasi iyo naje kolete miaka ebere tole se timu ya Kisii United tugwaka provincial league paka Siaya twaba number 1 tutagire ko Super League lakini kwanyora isauri ya Shabana ya rengoro litangani bo tokanyora ya jakire gotoita gotoita nge timu iye goswa gujire goita Shabana yitekera kurugusini tetwe tweka watu kanyara ego to block yange kabire wono baadaye manduku agaja gotenga kiti gatore merari twaite timu nyanze ngima lakini abagano rocho na bale be anchete bata ya miwani ya batanganirete Oti Stars ya batanganirete twatiga bawo to ikaze gete after twakire mwako kabere uchiyo gatatu amagosa gataka bagari amo ase players banda magosa na rabetoro ase timu ase Emma sibare okorega asi wono manduku akaje information nga players na uba contributed ya magosa ya bete igore ibintu gete byari kwa gachagari mother from there manduku agachaka bwata players agateba magosa na rabere ga in muri suspect wono oikama koleki oikama gende mujigo staka ekere bintu bire byasirete kuri masabari ya omadu kiraga bwata players anga players anga batano na inje included una na yange captain bona kirato bwata tukanyanga bono ekero to kumwakere team na magosa abere gitari bako university amanyanga ya magosa bete omata gatubwata ekero to bwata tukakana bono mupira ndero kariki tori gwaka basi njenga chanka na bako bere boss bagatsai bakanda chinga chawe club ge kaba disbanded gekaera iko aganda ko lindo bya ko rwali Cambelia akaira kaga gesto that was the end of Kisii United ekaera iko ono kunkirete kaga kama yakonyara bona ende staff training ya chakire team ya chakire kama ya chakire team egache kangoi ekangiro ngabule baki bari monsi pia Kisii United ande kaira staff training toka form team ono gutororo tukanya bono iko toko train lakini tolikera mariete kuchikia bonyorwa Nyamira no tokulikuruna lili yange kwa ruru access bono nduru access yetu no mupira to gwaka lakini mariete akale kia bonyoru kole machi para chiria bono aro tukazero mushara toka every month is 450 bono aro tware gwaka basi kutoka ndeta abuga tikabere mabu inche personally ngaja kanyora invitation which kericho ngaja nkoibwa bono chigwa kere state kurukumaramara ngate yaya nabona nyore gaga no nya saba ngete kabwata ngana maramara basike ona gendo oro maramara iyo ngabera ororo ngabera influential bona nganyore gasi bako mbeke se boira ryo kubeka chinko egere omuriro manya gotoko gosamba gicaye ngate baga nkore mutinyo mugima nimbe na rule staff training anye tigire ere buyanje no gwako mpira nanyo washingi miaine cyane basi bagaje bakandusyo bagante ngabone ndo ko to ndesi to kwa pangaji box kwa ndesi to kwa box jire chiri chine na to kwambana ngate bagaje gasi ene nko kabade njengo ndari kana kwa kanjina kwa by retirement football na kwa number 5 ngate tingo Nyara wasikera bara bongo tamande bakangira se payroll bono wandenga bono orabe ukulika umushahara ngomuntu akanyore chegasi eye nyama kwa rusi ebi chingende ni kanyora kumbe state kericho
toko tamakurwo kere gento kero onye bitumote tokana kwa kabesi enyama kwa kabesi chingende kwa kabesi alafu kendi gyoso teke tokana kwa kabesi bono musara okonyoro bangire gari nyame kaire chikirechi kaire kabono kwanyora za zero alafu nande bakotebetiga aene tebatare moja na bakondo kabesi bintu nganyora kana bora menyo miako ko terororo kake zabu tinda nyoma bona ajire gaiga nande keri shoga kumbe keri gento kero no nyoma obantu baro baje to kare bona ndi banyomiro ngateba yaya bugimuboni nyare bori ngateba yaya kebisa batamakuroro kero na janga ikagaiga gaina na staff training bona gutore staff training kama yakonyora Nyamira ya chakire district enya ya Nyamira enya bono DCR mutangani basi kwa tenga unajua alingesia yake tu Kisii United alingesia yo modisio ibona atuanjete sana agateba ngaza mimi naenda transfer Nyamira nataka ile timu yangu ya timu ya Siaya nataka niunde timu tena Nyamira basi naende ngo kile yengo nyo simu kwenye modisio Clark nero wake transfer kwa chonenge Siaya kwa tenga nataka hasa uje Kisii na ile timu yote ile kikosi yote ulete kaburi kikosi kyosi kaira Nyamira ne team manager anoro ko korito bona gutoi kororo ne story ndambe abana ile tororo that is 1990 mono tojo to 89 ali disigo ile 1990 bali na ile tororo bakali almost about 8-10 players bakawe meremo njobona sauna abwate certificate ya nene bakateba nga according to the law to division 3 to koli kwa bo subordinate bona teri kwa law ite to bo clerk wali bona ndo kwa lige die miaka mengi kana ndia jego basi bona kone ko njimbe tenga bona ama buff unde igoro bona jebwa kerache kanyora tenga kibono bo clerk bo gocha February bona kashu bakora aliko minso wa agriculture basi no bo clerk bo alengoro mo bo alengo bomo na ende coach ya ne bona ko etrali ko na ale kulikwa e coach itigale bona watenga yatiga to alike coach na ro kuba train alafu emego cha baadaye omaite ko kiraga bugo diribali kabaria da bali wazenerete omaite lilo mutinyo kabe goswa IMF egasieka there is no more employment now in the country abantu bavuzi babira bange ogasieka runane bande gasieka runane murango iko iko ngo kuwana reality they know munango kuwana igamba je bategerere they will know I'm speaking the truth na den kamisi bona kana misi bagante biga bona to wataji seko sikali chiko serikali chikoro seribwa ngabade bona nganya timba te option ikiana nje bona anyomire na bade tinga bona njuma to na tani bwate family tingo cha kobera ga kwa kumupira ne family reka eri muri yo rene no arega na bana barabake bakangira bakangata chio bona what I was being paid na na go sustain my family bona bali bakaliko bakaswachi ministry basi ego chiko ikabono 1991 92 omodisho kwa ku transfer buna agete transfer that was the end of football in Nyamira again team eleko kutawala that was the end of football in Nyamira egasira iko that was 1991 92 there is no football lakini bono asitu abegire tu ametene kambi ali Nyamira chikorwa chicha pia basigari ano tu aire club house injenga tigara komenyo abandi bose bali aligetu na ande bakasaba chi transfer bono bakagenda basere minsi bakagenda bono njira ndenga tigara njibeka Nyamira no yo motigara te forest yare nega sisa kale ngenge njenga tigara indega bono ngokora soma gero yesu bambegete wanna to stay there for about 8 years maguru ga chakana 8 years mo gero yo bono ngomo korege barua bolikia ye inje bono ndemne foreman ye garage yaye I was a manager say garage for 7 years kwa wado manyibo garage ose yana manyete bono kende bono kere bono na bono abiro monto moneti ngonyara ko mundi so magamo timu ta kubwata bono jaka mbeka zamu ya management na accounts ene anale gukora basi nganyakora omudise una chete na mugaro biashara bigati konga aga shift akandara chonyo basi nanje bono nganyoranga wikiraga bono what can I do muna kwa kumupira chikura chikaje chumupira ega na jikubora chikure chinga chiakerwa 1996 ngaker ngabe chairman y'umupira Nyamira muna chairman ya FKF ngakeyo KFF ngakeyo ngabe chairman ya Nyamira ngima the large Nyamira bas bono ngachaka bono ko informo wantu babugirango maite bugirango is minje ngarete maite what is football they didn't know anything ekera onye ndiba wata baki anganturu siri ato chiko chakete Nyamira bono kana cheto kabero kaba improvise bakamanya what is umpira ngabe chairman bas nkara so nyamwe yekerogo na ndekara Nyamira KFF ngakeyo nyamwesa myamwe nalibona alinge kubulikerogo national I was one of the delegates kule Nyamira basi ngakole myaka 5
nande bono baje kumanya mupira bagacha gompinga bono gompinga nga bono oyo goikara na sobanya libali ngataba kuna shida nje solonga zana babundisira nabo nkurwororo arega nabo lichikura naye bakangakira Bona graba ngakira nani kabe chairman another 5 years, that is 10 years. Bona was benefiting in terms of tournaments, kurusa bashimiwa ngo na baligi na baleta bakachi tournament cha Wota Nyambati, Dr. Nyakiba, bawo yondo bocha, abantu bali bonse bali ninje na akababekire bara ni tournament. Bona from there nalimbere toro igo ngachanka genda rachonyo so magero yunaro. Naro ngana ngamuchakiri biashara ngabero 2 years, kanyoro magero inera mono chake ko mislead, taliko mbeka byanka na back to football Nyamira. Ngabero Roro, bono kerea chigo ika 2000 chikura chinde bono chigo je chagatatu nguru ane wa chairman bali ba Nyamira watenga ya bono muntu oyo bono goikera na sobo bono anta ko chokotokambera gaiga kabaligereri kabate okay sawa mupiro mbono rogerere menyete no rogerere nkoragira nchenga kachikari cyane ngate bono ngento gukora nkwira nanka Gura na nkambuli kero kera nkaga bono najete gamba amanyete igangu sisi nako mupira ngatebagana automatic bono kuba ngendete campaign yawe Nyamira bugete nkobuli ndekero Nyamira bakanyana nkobuli Kisii kero paske na boli Kisii buna na boli kabandenga aye ntuli kukurusira yo ko automatic bono I became a vice chairman ya Kisii asamanga no mupira that was 2004 gabo bono ngacha Kisii kuna acha Kisii yanko yanenere kurukucha sombuna rugoroga nero jetaga ndenga aya ondo jino bwate talent yoko kore yani yoko influence se biashara ko siko conviction monte biashara iga want you to join a company ya yale ko company yobwagachi yobwagachi construction ye nyomba go sechi para echinale ko mulemera nde Nyamira gali ono akang influence ngacha bantu kacho chake biashara nere abwata officially mwalimu house basirende bono nkabanko genda Nyamira na naira na gali finally ngacha change fully bono nkaru Nyamira ekero bono chorire ga mangane mipira na bono kabera ni sial sombuna bono to kwato kwandira biashara biaye bono kuto ndete biashara biaye no rinde bono kumbe ga iganka ga Nyaura ga location ya natural esa location ya natural basi kira natural nkanyora ngake bono kana apply ngatebe arafu kurumaiga Omogambi bako na apply ko 96 egero Kisii yabete carved out of gatutu egacha yoka chi location yabete formed na abo kolete interview yelo yesa bloke ko Nyaura eye chete ko babo songo bono bono ngaje ko bukero bwana chibono ngateba no Nyaura bono gikaba Nyaura bono nere ko liko Omogambi omoke oli olengo so turana bunda gwire weekend tujukwa na igoro yobugambi kwa ko Omogambi kana barona baranya mbo challenges kana kwa baito Omogambi omo subjib mugamba baje ko ba achieve nalwa jite kurtana turande weekend to kwanda mangana kurende akarongora gwire ni asense moyengo yake kalturi kwa na sentunde yente tukore ndunde yentangani ikira bugesha bana bono mungwaga jageti nande ngene kire kalenti bono yaso etase league bono na kiura ke kwanna ne ko asumuru Omogano ko to gete ko korase part 1 bas bono ngentona ekwanire club ya Shabana yoko kwa bure tayari I'm one of the founder members no gendo bo oli mwiso utamalizia kwangu tu club ya Shabana currently isikia ikire bono iga ya chire bono ase mupira oli to kwana o Kenya ole manene ikiara timu ndio zibone kubwaga iga se league iba soire na represent Kenya in the international matches bono Shabana yitu goikaga ase ikire ya rura tambe ya bete umate ya chete kaba drop de kaendanse NSL ye chete ko chana ne maiga bono njike ndana ko kwana timu ye onale ko tebanga ki egento ke sumbwete ko sikira sumbwe timu na ndira ne bag si alenge is finances chibesa club kendi yonse bono iga without money ngeko endande na ndi club ko maite what is funny okere ki abantu ki wananchi ngenge bila wibinde chi company wa the sponsors bila una wono breweries chiabo ushuru ibine bila wate bire wate chibesa che serikali ko tumia ko chi company ko tumia egegero kyomate community besa kurusa abantu mebuko ne bilabu yomate mbiri byanchire sana in Kenya kuna wono Gor Mahia ne community AFC ne club ye community na Shabana nero yachire it is one of the top contenders in Kenya in Gor Mahia ase bilabu ibire na liyo kumenya kuri mupira no mago omakomwore in terms of performance bono Shabana ne timu tete chibesa onye chibesa njiko borro bagwa kana these players wasipasa ni contracts bagwa kana besa boliri unara ro chinga nengia abaki yangu chiko tamabale
bono netegete muna bono bachaiga maega muna banyibeka mukiga abajumbe bonsi bagacha bakisi gose Gusii engima ekina igetakere bono ngento getakere consistency SPD muna bachiriga igetegete banyegendereri taringa bacha muna yabono yasoire maybe onda bwate interest ya gutumia Shabana ko ero serieta bavoidie kyo kero motigero serieta kuru Shabana kubwata na commitment yakoletaki abegitoro onye gintigi karororo onye nkiyo maybe no go support muguzi go sekere muguzi yani abantu bare muguzi okira ama gotereka abweke that's very good pesa na chibu bono natakora bwatera butora kora sentunde yete ntangani nande tutamboke weekend bonekero chikonte iburo yobo chibu nakibwa korire meremo yao asobo chibu sabu chibu ande baga kwalita ande kirenga kya ngojibo singere kike na kwali bageri asentunde ntangani gwa kwande sali yengo yo na Shabana sali kwalengo mwaki iko majumo litukurarero no twarenge na Yobesh Mose asentunde ntangani nande nganjire tumirane weekend nande katura Nyaura nere atotei bono obeiro bo chibu obokorire njanzikiete bogo na chikonde ibina ngorigire tiara subuma bwae anene kara chiete asigetiri rina chikori ko bwami amabora ye konyora kirengo yo akababuna okaniwe haini gara totebi weekend to macho to bwadia ena Ndizi TV bonsumosi biamono tumirane weekend eliane Brighton Makoli.